Kuida mi karnénan. Ora bo arepentí, kuida mi karnénan, kuida mi tou. O awe meinta, kuida mi lamchinan, alimentá mi pueblo. Dios ta kla pa bisa bo awe meinta. Mi ta kla pa bendishoná bo. Danki, o Señor, bo presensia awe meinta. O Dios glorioso! O Dios maravioso! O nos ta alabá i bendishoná bo nòmber, Señor. We lay our crowns. O danki, Señor, bo presensia awe meinta, Señor. O Dios glorioso, Dios maravioso, nos ta alabá i bendishoná bo nòmber, Señor. Nos ta bini bo presensia, Señor, ku kantamentu gososo. Si awe mainta bo ta e presensia, Señor, mi ta bin awe mainta, Dios. Riba dushi mainta aki, djasabra djesinku di mart aña binti 25, den nomber di e úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, e Señor di señor, Kreador di shelu i tera, laman i fonteina di awa. Jehova ta su nòmber, esun poderoso den bataya. Jehová, e gran Yahweh den tur su dimenshonnan, e eterno Dios, e Dios omnipotente, e Dios ku sa tur kos, e Dios omnipresente, m'e Dios di tur grasia, Jehova Jireh ku ta proveé, Jehova Shammah su presensia huntu ku nos, Jehova Adonai, Jehova Shalom ku ta nos pas, Jehova Rapha ku ta sana we meinta. Den na nos Redentor Jesucristo nos Señor. Ora Dios ta manifestá den karni, nos a mira e Palabra di bira karni i ta habitá meimei di nos komo e unigénito Yu di Dios ku a bini komo ofrenda pa piká, pa paga e debe di piká, paga e preis último ku piká ta eksigí, ku ta morto eterno. Esun ku ta muri na e krus paga e preis. Kanselá nos debe di piká i habri kaminda pa bida eterna weme den e nòmber di Jesucristo nos Señor, e nòmber di kende tin salbashon. Den nòmber di Spiritu Santu, primintí na nos, duna nos ku ta hasi tur e diferensha weme ainda. O e presensha di Dios pa medio di e Spiritu den interior. Mi ta saludá bo riba djasabra weme ainda aki. Mi desea bo un bendishoná felis fin di siman, un dia di pas, un dia di kosnan bon, un felis di sosiegu di Sabaot di Señor. Ku e Dios ku a bendishoná, e Dios ku a santifiká, e Dios ku a sosegá e tempu aki duna bo, si bo drenta den su sosiegu, bo haña Pas i trankilidat i sosiego pa bo alma kansá, pa bo kurason kibrá, pa bo drenta su sosiego haña alivio di bo trabounan awe mainta. Ku awe mainta e Dios ku ta bendishoná i papia kosnan bon den bo bida. I mi awe ta e bendishoná, si bisa bin pa nos papia, awe ta e papia kosnan bon, laga nos papia, laga nos razoná, laga nos ban interkambiá. Oh, awe mainta mi ke invitá karnénan ku a dual. Kere na perde kaminda. Den nomber dje Spiritu Santo Konsolador awe mente mi ke invita bo hasi plan pa bo ta e dia sor p'esei prepara mi des invitashon. Awe mente e tema ta Laga nos papia, laga nos razona, laga nos interkambia. Awe si lo bisa bo laga nos papia. Djis e ke bisa bo awe meinta. Awe ke papia na hendenan ku un tempu a tende su bos. Pero bo sa, nos debilidat, piká, hasi nos separá for di Dios, kore for di Dios. Oh, hendenan ku karnénan ka dual pèrdè e kaminda. Karnénan ku wòrdu tentá bai terminá den otro tou. Karnénan ku flech dje enemigu a alkansá bo. Karnénan ku wòrdu mordé, heridá, ku bida trata bo duru, bo ta heridá i bo no sa kon bolbe bèk na Dios. Bo tin bèrgwensa, bo tin miedu, mester prome parientenan, bo tin riba fuga, bo tin miedu, bo tin temor di Dios, bo tin kulpabilidat. Nos ta den e seizoen aki di kuaresma, di arepentimiento i reflekshon. Awe Señor ke bisa bo, bin laga nos razoná. Mi ta e Dios di misericordia, mi ta Dios di compasion. Mi ta mi ta esun ku a sali bin buska e karné pèrdí aki, so mi ke rekonsiliá ku bo. M'a primintí bo ku bo ta di mi. Mi tin bo grabá den mi plant'i man, niun lo no ranká bo di mi man. P'esei m'a bin buska bo kaminda bo ta. M'a bin kisas den bo situashon difísil. M'a bin kaminda bo ta. Bo ta pegá den tranké. Bo ta den un pos sin salida awe mainta. M'a bin pa buska bo awe mainta. Bo por ta heridá awe mainta. Bida trata bo duru. Pero awe Dios ku ke restourá, ku ke kura bo heridanan ke bisa bo, M'a bin pa buska bo. Mi e ke pone bo riba bo skouder, bo su skouder. Kura bo heridanan i trese bo bèk, restourá bo, duna bo bida bèk, duna bo e konekshon bèk ku e pastor, duna bo konekshon bèk ku esun ku ta alimentá ku e karnénan. Awe ke bisa bo, e ke bisa bo bèk di nobo, di mi bo ta. Bo ta presioso pa mi. Mi plano ku bo ta grandi. Awe mi ke evitá bo tur hende ku por deskariá. Tur hende buska kara di Dios bek di nobo. Den e sezon aki a ser un diferensha marká ta bita bo kuaresma manera nunka promé. Si nos ta kana kaminda pa rekòrda e mor di Hesus na e krus, Señor ta duna bo viktoria riba debilidat. E ta bai kibra kadenanan i ataduranan den e nòmber di Hesus. Riba tur kos e ta bai kura bo heridanan. Dios bendiciona bo e meinta. Bo ta sintoni, mi tin invitado pa keda dies or bo ta ei presente. Bo ta sintonisando e meinta diferencia riba bo dial 92.7 FM. Bo ta siguiendo pagina di Ministerio Ora di Poder. Of pagina di Facebook of Radio Delta 97 FM. Of pagina di YouTube Ora di Poder. Suscribi na canal aki tambe. Dios bendiciona bo e meinta. Mi ta bo sirbidor, evangelista, predicador Aisha Licenia y bo ta den e ora di poder. Yahweh Señor su palabra cu no ta bolbe bek bashé ta bisa bo, Laga nos papia. Awe ke papia ku bo. Awe ke rekonsilia ku bo. Awe ke restablesé bo. Awe ke saka hende den po for di tur klase di pos, pos di debe, pos di tristesa, pos di depreshon, pos di kulpabilidat, pos di desesperashon, pos di frakaso, Un e den un pos pa un mal desishon awe meinta, den un situashon ku bo no kier ta den pero bo no sa kon sali. Awe ke yega kaminda bo ta na un karné ku a pèrdè e drat, un karné ku bestia feros a heridá, ku flecha dje enemigu a alkansá, un karné ku ta bludu, un karné ku awe meinta kisas ta den un situashon den den prizòn, prizòn di bo mes, prizòn literal. Un hende awe meinta ku ta bisa mi no ta hor thuis akinan. Bo ta den un chike, un kaminda bo ta bisa no e kos aki no ta hole bon. Den un situashon awe ki bisa mi ke restourá bo. Mi ta bin mustra bo ken mi plannan ku mi tin pa bo. Mi ta bin saka bo for di Egipto. Mi ta restablesé bo, mi ta trese bo bèk. Ora e tempu apuntá yega mi ta trese bo bèk awe meinta un momento di rekonsiliashon. Dios ta bin lanta bo, trese bo bèk. Pordoná si bo bin ku korson arepentí, si ke djele no rechasá bo. Awe ke lanta Davidnan ku a faya, e ke lanta oemei da Pab, e ke lanta Pablonan ku a faya, e ke lanta Pedro, Juannan ku a nenga Hesus, hendenan ku a kai, awe ke lanta e débilnan, awe ke kura esnan heridá ku bida batidura asina aki. Ki mente di sanashon! Ki mente di restourashon! Awe mente tema ta laga nos razoná. Laga nos ban papia. Awe ki bo tabata riba su schouder manera e karné heridá i trese bo bèk, restablesé bo, saka bo di zona di peliger, saka bo for di man i gara di leon, gara di ber i restourá bo, duna bo balor, protehá bo awe meinta, deklará bo di dje, bisa bo ku bo ta su yu stimá, apesar ku nos por a faya kontra dje. Dios bendiciona bo awe meinta riba dushi meinta aki. I'm excited. Mi sa di bo nos ta kla pa un meinta sumamente poderoso. Señor ta manifesta awe meinta ku un spiritu di reconciliacion, di reconecta na Dios awe meinta. Ku e fuente di bendicion, e fuente di sanacion, e fuente di cosnan nobo. Oh, mi ta sinti e spiritu di Dios den lugar aki awe meinta. E spiritu di reconciliacion ta den aire. Señor ta kla pa extendé un man i bisa bo, Mi ta kla pa brasa bo. No importá kiko a pasa, i bisa bo, Bo ta mi yu. E ta hasi purá, hasi lié, ma ta bis'é gordá. Pasobra mi yu tabata pèrdí, mi yu tabata den desesperashon, el a kai. Ma el a mañ'é bèk. El a haña bida nobo. E ta kla awe menda un bida nobo, soñonan nobo. Hasi plan pa bo tin e kaya Kolonel Kalwenkel kore for di Gosiweg pa Marini Kazerne. Promé ku Marini Kazerne awor ta kla kla edifisio ta visibel, edifisio blanku einan bin aden. Bin aden awe mei bo ta mas ku bon bini. No importa kua ta bo religion di tur hende ku un tempu sirbi Señor pero bo a aleha, bo a kore, bo a skonde, bo a aleha ku bisa bo mi ke rekonsilia ku bo, mi ke mustra bo mi grasia i miserikordia. Dios bendishona bo awe meinta. Pa bo selebrando bo kumpleaño awe meinta ku Dios bendishona bo ku bida ku salud. Ku Dios hasi bo prospera den tur area di bida. Dios bendishona kualke. Tur den ku selebrá kualke aniversario ku éksitonan por sigui awe mainta. Pa bo enfermo ki man sanador di Dios por ta riba bo i restourá i toka awe mainta segun e boluntat di nos Dios. Pa esnan ku e malesa por ta terminal òf sin kura, pone bo konfiansa den e Dios ku bisa bo no importá. Asta kisa mira ladron riba e krus i bo asuntu no ta na òrdu ku Dios, mi ke rekomendá bo ainda bisa Señor kòrda riba bo. E ta e Dios di misericordia, di compasion, ta comprende. Awe meinta, si bo ta triste o desconsola, cu e Dios di tur consuelo, e Dios cu ke seca lagrimanan awe meinta, specialmente lagrimanan di arrepentimiento, lagrimanan di tristesa, lagrimanan di dolor, lagrimanan di dicon e situacion aki. Hendenan ta lamentando e meinta ku nan por a faya. Nan ta lamentá pèrdida di un relashon, pèrdida di bo matrimonio pasobra bo a faya kisas, pèrdida di bo relashon pasobra bo a kai. Hendenan ka pèrdè bo trabou, bo a kometé un eror, bo a pèrdè bo nòmber, bo reputashon. Awe Dios ke restourá bo, ke bisa bin laga nos razoná. Bin laga nos papia. Awe mi ke rekonektá ku bo i mi ta restablesé bo. Mi ta bin restablesé bo. Mi ta bin duna bo nòmber bèk. Mi ta Dios di un di dos oportunidat. Mi ta Dios di bin n'e trono di grasia ku konfiansa. Mi ta papia esnan ka kai. Esnan luchando ku bisio, ku rasgo di karakter, ku komportashon ku bo sa ku no ta segun Dios. Pero awe mente bo tin miedu, bo bin ta kore for di Dios. Awe ke bisa bo, bin razoná, bin razoná. Bo a laga nos papia, mi ta kla pa drecha situashon, mi ta lié pa pordoná. Mi no ta tene bo pikánan kontra bo. Wak kon a trata ku David, kon a trata ku e disipelnan, e muhé gará den adulterio, mensahe di siman pasá, kon a dil ku esnan ku a kai. Mi ke bisa mustra bo ki klase di Dios mi ta. Si bo bin serka mi kurason arepentí, mi no ta rechasá bo. No importá anke bo a bin sinku bia, bo a bin shete bia, bo a bin dies bia, i mi ta pordoná bo setenta bes, no importá kuantu bia bo a faya. Mi ta kla pa mustra bo miserikòrdia na bo poder pa kana wor den viktoria. Ta yama na hendenan heridá, hendenan preokupá, hende ku kulpabilidat, ku bèrgwensa. Awe ta un meinta di sanashon. Dios bendishoná bo awe meinta. Si plama bo techi sikiera ati dies or, ora e salanan habri i kosnan grandi pasa. Dios bendishoná bo awe meinta. Ke invitá bo tambe for di bo reservá dia ocho. Ta ta dia ocho i nuebe ta kòrda di mart e gran seminario di aña pasá heridá pero kurando tur hende a pidi su kontinuashon. Tur hende a pidi ki dia parti dos ta bai ta di e gran seminario di aña pasá. Bo ta kòrda heridá pero kurando? Anto kura ta un proseso. Hendenan ku a pasa kosnan difísil den bida, hendenan ku a pasa tur klase di abuso, negligensia. Bo a pasa hopi kosnan traumátiko den bida, hopi sufrimentu emoshonal. Bo a pasa tantu kos i bida laga bo heridá. Algu tin wende ku rabia kisas, kompleho, bèrgwensa bo no a logra den bida. Bo matrimonio a frakasá, hopi kos, bo no ta kontentu di ta hende ku bo ta. Bo ta sufri abisionan, enfin, òf bo ta heridá ainda, ruman. Bo ta sangra, bo tin hopi doló wantá paden. Pero p'e no e meinta tambe ku a wòrdu heridá, pareha bai laga bo, yu a bai laga bo, un relashon importante a kaba, bo a wòrdu traishoná, bo a wòrdu heridá, bo a inkuchú den bo lomba i bo ta sangra. Pero un hende ku a pèrdè su trabou, bo a pèrdè direpente bo fuente di entrada, bo a pèrdè un ser stimá i bo ta sangra, bo ta heridá i bo no sa, bo ta di rou ke tu bai. Mi ke bisa bo ta bita un fin di siman di sanashon. Nos a bai tin sikólogonan, dos sikólogo. I e team ta bini den nos kas. Mi ke bisa bo tantu sikola ku e tema lo wòrdu abordá di parti profeshonal loke hende por hasi, pero e sikólogo divino lo bin aden ku restaurashon. Nos ta rekomendá reservashon si pa e dos fechanan ei, bintinuebe i trinta di mart. Heridá, pero curando parti dos. Lo bai terapia gratis. Awor bo traha afspraak ku bibi hopi hende mester di yudansa, pero afspraaknan ta largu. Tin bia bo no por paga, pero den dos anochi mi ke bisa bo, e psicologo divino lo join man ku e psicologonan terenal i lo tin sanashon i restaurashon di bidanan di nòmber. Hasi plan pa bo tei, nos ta rekomendá reservá na e number tres bia ocho sero un bin, number di app tambe. Dios bendishoná bo awe meinta. Ke por spera awe meinta? Mi tin den momento aki tur persona heridá, tur persona awe meinta manera karné pèrdí ka dualu. Tur hende ku a mei bisa, Señor, bo tin mester di Dios touch bo un bia mas. Awe e tema ta, Bin laga nos papia. Si un hende den un pos awe mainta, un hende awe mainta bo a perde kaminda, un hende ka hasi kosnan robes, pero awe ta bou di lagrima, tristesa, doló, pero awe bo bisa, Señor, Bin buska mi, o Dios. Pone robo sana mi heridanan awe mainta, Señor. Uno ku awe mainta, bèrdat bida piká a heridá bo. Ma nos promé parientenan piká a heridá nan. Nan ta den di miedu. Piká hiba bo na pos di destrukshon. Awe mainta bo ke sanashon. Bo ke wòrdu restourá ku Dios. Bo bisa, Señor, sana nos herida, sana mi relashon ku bo, Dios. Mi ke bo yama obviamente number tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinku. Tur bisa Señor sana mi, restaura mi. Miende mi ta na bo obviamente e meditacion breve asina aki, sperando ku riba tur kos obviamente bo ta prepara p'e sirbishi bendiciona ku un mensahe poderoso obviamente. Laga nos papia. Nos teksto obviamente Isaías capítulo uno. Isaías capítulo 1, versículo 18. Isaías capítulo 1, Señor ta papia a través di su sirbidónan. Oh Señor, papia awe mainta. Bo ta akinan awe mainta, oh Dios. Danki pa bo presencia, Señor. Bo ta cambia atmósfera. Dios, tur ku ke bisa, Señor, cambia atmósfera. Awe lo bisa bo, mi ta kla. Pa rekonektá ku bo. Mi ta kla pa saná bo. Mi ta kla pa Awe ta invitá bo pa bin, ruman. Awe lo bin pa buska bo. Awe no ta bai bati bo. E no ta bai sutá bo. O Señor, papia bo e meinta. Danki, o Dios, pa bo presensia meimei di nos. Sea bon bini. Bo ta aki na bo e meinta, Señor. E ta kina awe mainta. I su palabra ta bisa asina aki. Isaías unu, vers diesocho ta invitashon pa awe mainta, pa bo bini e trono di grasia. Hebreo kuater ta bisa laga nos aserka e trono di grasia. E pa bo e misericordia, pa bo e un oportunidad mas. E trono di misericordia, e Dios cu ta lié pa pordona. Lié ta bisa arepentí di pronuncia castigo y tog duna bo un bendicion. E Dios ta cla pa cambia bo lamento den baile. Bo tristesa den goso, bo kulpabilidat den pordon awe meinta, saka bo di perdishon pa salbashon. E Dios ku awe ke saka bo for di e posnan di skuridat pone bo pie riba baranka, duna bo kantika nobo. O awe meinta, ruman meinta bendishona Señor, danki bo presensia di lugá aki awe meinta. Danki pa e spiritu di restaurashon, e spiritu di rekonsiliashon awe meinta, Señor. Isaías capítulo 1 18, Señor ta bisa bo, Bin awor, bin awor, Señor ta declara. Bin awor, bo Dios, bo Creador ta declara. Laga nos razona hunto. Laga nos papia. Awe Dios ta bisa, laga nos papia. Señor ta bisa. Maske bo pikánan ta manera skarlata, anke awe meinta bo faya mahos. Anke awe meinta bo faya ku bo Dios. Nos ta den e tempu di reflekshon, e tempu di kuaresma, e tempu di arepentimiento, e tempu di kambio, e tempu di buska e kara di Dios bèk. E tempu speshal ku nos debe rekordá ku Kristu ta muri na e krus, Hesus ta muri na e krus pa salba nos di piká, pa rekonsiliá nos bèk ku Dios, duna nos speransa. E tempu ku e Señor ta bin buska karnénan pèrdí, karnénan ku bida a heridá, karnénan ku ta sangra awe mainta. Ken bo ta awe mainta? Hendenan ku a dual pèrdè e kaminda, hendenan ku bida a bati, karnénan di Dios ku ta den su man. Pero awe mainta, flecha dje enemigu alkansá bo, alkansá bo yu, alkansá bo kurason, i b'a desviá, b'a stòp di kere, b'a stòp di konfia, b'a kore for di Señor, òf kulpabilidat, bèrgwensa, miedu, mi sa kiko e ta. Bo ta riba fuga for di Señor. Awe ki bisa bo, Bin, bin, laga nos razoná, Señor ta deklará. Maske bo pikánan ta manera skarlata, nan ta hopi. Maske nan lo bira blanku manera sneu. Awe ke bòlta e página den bo bida. Awe ke bòlta e página di frakaso, di doló, di kulpabilidat. Duna bo oportunidat mas. Awe ke sibi kosnan nobo den bo buki, tur bisa Señor bòlta e página, bòlta e blachi, Dios. Awe saka mi dje pos aki di kulpabilidat, di bèrgwensa, di doló, di depreshon. Awe tur bisa Señor bòlta e página. E di un momento mi ta bini na bo un blachi blanku. Mi ta hasi bo blanku manera sneu, i maske bo pikánan ta kòrá kòrá, diki diki, diki diki. Manera skarlate ta bisa, Lo mi bira nan manera lana. O, awe ki bisa bo mi ta kla, i di únikamente si boso ta dispuesto i ta obedesé. Awe meinta tin un yamada, si bo bisa bo bin manera bo ta. Awe ku karnénan ku a dual, hendenan ku un tempu a sirbi e Señor den kualke iglesia, e ministerio Ora di Poder ta para habrí pa tur hende. Un biaha mas, un movementu no denominashonal kaminda tur hende ta bon biní. Nos konvikshonnan ta evangelio eterno. Pero e mensahe evangelio aki nos no ta para pa gruponan ku ta separá nos, tur hende ta bon biní. Rumannan hende ka perde kaminda. Ex pentekostal, ex adventista, ex baptista, ex siguidor di Jesus, ex katoliko, of hende ku nunka un kere. Awe si ku bisa bo bin laga nos razoná. Laga nos razoná. Oh, awe mi mi kier hasi algu nobo. Na e prinsipio dje e ta bisa asina aki, Bolbe serka mi. E yamada awe pa bolbe serka Señor. Wak ku e ta pone den Joel, Joel, e di sker boso kurasonnan, Señor ta bisa. Ma awor tambe mi ta usa dos tèks. Señor a bisa nos den Isaías unu diesocho i Joel dos diesdos. Ma tambe awor Señor ta deklará, Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awor Señor ta deklará. Ma tambe awor, Señor deklará, Bose bolbe serka mi ku henter boso kurason, ku yunamentu i yoramentu i lamentashon. E ta bisa bo mente, Bum serka mi ku un kurason sinsero. Anke bo a faya, anke bo ta tristu, bo ta kibrá, bo tin bèrgwensa, bo ta heridá. Bida a dal bo duru. Bo tin mester di Dios, pero bo ta sinti bo no ta digno. Bo ta sinti mi no meresé. Bo ta sinti bo shusha awe mainta. Bo ta sinti bo kulpabel awe mainta. Bo ta sinti manera yu pródigo, mi no por, mi por bai saka mi tata asina aki. Pero awe mainta manera yu pródigo e kambia di pensa, e di lanta bin saka bo tata, Señor ta bisa. E di bin laga nos razoná, bin laga nos papia. Tambe ta Dios ka restaurá bo. Ta komo a restaurá Pedro? Mi di ku Pedro gewoon, mi ta e Dios di un chèns mas. Ta mi ta e Dios ku a restourá David, a mustr'é miserikordia. Ta mi ta e Dios ku bisa David, ku a provoká den dje arepentimiento. Mi ta e Dios ku ta alehá, ta bisa ora ei, Bin, laga nos razoná. Bin, bolbe serka mi di henter boso kurason, bin serka mi sin miedu. Ku yunamentu, ku yoramentu, bo ta sinti awe bo ta un karné ka dual, bo ta pèrdí. Bo ta den un pos sin por sali awe meinta ku bo hinka bo mes aden. Pero awe bo Dios ke bisa bo, Mi ta kla pa saka bo awe meinta. Sker boso kurason i no boso pañanan. Sker boso kurason i bolbe serka Señor boso Dios, pasobra e ta yen di grasia i yen di kompashon. O awe meinta bo Dios ta yen di grasia, grasia ke men e ta duna bo loke bo no meresé. Un fabor, e ta bin mustra bo algu. E tin bisa bo, mi ta bin duna bo, mi ta kambia bo lamento den baile. Bo tristesa den goso, bo derota den éxito. E ta bisa bo, Mi no ta bay ehekutá huisio. Nos akshonnan meresé morto, e meresé kastigu. Ma Dios bisa, No, mi ta dabo un bendishon na su lugá. Djis bolbe serka mi. Ora bo meinta, no wak niun hende. No, no, no wak niun hende. Awe Señor ke bisa bo e yamada ke ta Señor bisa bin laga nos razona. Isaías unu diesocho i bo Joel capítulo dos 12. Pasobra mi ta yen di gracia, yen di compasion, kende no ta rabia lihe, i mi ta abunda den misericordia. Awe ke bisa bo karné heridá, yu pèrdí, karné pèrdí, m'a bin pa buska bo. Abo den pos, abo ku bestianan a heridá bo den pos emoshonal, den un pos finansiero, den un pos di kulpabilidat, un pos di miedu. Oh, awe meinta un karné kadual. Bo sa e kuadro di Hesus ku un karné riba su skouder, un karné ku bestia a morde. Un karné ka mira yerba bèrdè, bai kome i fo, despues bestia a atak'é. Un karné pegá den tranké, bo no por sali, bai hinka bo mes den un den un kos ku bo no por sali. Pero e meinta e wardadó, esun ku ta balorá bo, ke bisa bo, Mi ta laga e 99 para, mi ta bin abou pa salba bo, mi ta bin buska bo. Bin, laga nos razoná. Mi ta tresé bo bèk. Bini e trono di grasia pa bo e misericordia, kende pasobra e no ta rabia lié i e ta abundá den misericordia i e ta repentí di calamidad. E ta repentí, ken sa si e lo no bira i repentí i laga un bendicion su tras. Bo sa te e palabra di loke ke menta hopi be nos accionnan. Bèrdat, meresé kastigu, meresé straf, meresé paga. Ma e Dios bisa, en bes di bo paga, lei ta bisa, loke bo planta bo ta kosechá. Mi ta proponé pa bo no paga. Dus en bes di bo haña kastigu, mi ta duna bo un bendishon, mi ta arepentí, mi ta bira for di kastigu, mi ta posponé kastigu, mi ta mustra bo grasia. Ka Dios bo konosé asina aki? Awe mente di e ora ei mi ta bai repentí i mi ta duna bo un ofrenda di mainshi, un ofrenda di bibida. Mi ta bai sumpla trompèt, mi ta reuní mi pueblo, regosihá, pasobra mi tin manda awaseru, mi tin manda mainshi, mi tin manda kosecha. Mi ta bin restablesé bo bèk di nobo. O awe mi a di bisa reuní e pueblo, pasobra mi ta bin manda ofrenda di mainshi. Mi ta manda, mi ta bendishoná bo. Ora nos rekonsiliá di nobo, bo ta mi yu, mi ta pone, mi ta bisa lié, pone renchi na su dede, bistié, pasobra mi yu ta bèk. Ku Dios bendishoná bo awe mainta. Si bo ta prepará pa awe mainta, bo hasi lié bin. Purá hasi lié bin. Ne mainta di rekonsiliashon. Awe tur hende heridá. Bida heridá bo. Kòrda tambe e fechanan 29 i 30. Ta bai ta hopi, ta bai ta dos anochi, bo ta bai ta sali saná. Ora sikólogonan terenal humano kombiná ku e sikólogo divino, den e nòmber di Hesus bo heridanan emoshonal, loke a kousa bo tristesa, lágrima, kompleho ku tin bo ta puntra dikon, loke tin bo den depreshon, den soledat, den dos dia lo ta saná. Parti dos, Señor ta sigui traha riba e heridanan. Sangramentu ta bay para. I pero awe meinta tur bisa, Señor, ata mi aki. Bolta e pagina, o Dios. Duna mi un bida nobo awe meinto, Dios. Saka mi dje pos aki, o Dios. Bin bo saka mi for di e tranke, Señor. Poner mi ta herida awe meinta, Señor. O Señor, awe meinta m'a faya. Ken bisa awe meinta, Señor, saka mi. Bin buska mi, saka mi dje pos aki awe meinta, Señor. Bolta e pagina. Si esei ta bo orashon awe meinta, Mi ke invitá bo wak e tekst. Bin laga nos rasoná. Joel ta bisa e pueblo, Reuní e pueblo. Joel, e Señor ta bisa, Konsagrá e nashon. Laga nan buska mi kara. Mi ke invitá bo na e meinta aki di konsagrashon. E meinta aki di entrega. E meinta ki bisa, Señor, renobá mi. Anke den e tempu ku di ku nos ta rekordá. Pero den morto di Hesus, e tempu di reflekshon, e tempu di kuaresma, e tempu di yunamentu, e tempu di rekonosé fayo, e tempu di puresa, e tempu di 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 sakrifisio, e tempu ei di rou, e tempu buska kara di Dios. Pakico ta bo kumins'é awemente den e sala aki sumamente bendishoná. Ke tema awemente ta Laga nos papia, ta invitashon di Isaías unu diesocho, Laga nos razoná. Mi ta Dios yen di grasia, yen di misericordia, e awe ki bo ta roba bo schouder trece bo bek, cura bo heridanan, restaura bo manera David, manera e discipelnan, duna bo un cantica nobo. Dicon bo ta warda? Dicon lo bo no bin awe meinta? Dios bendiciona bo, nos warda bo awe meinta. Pero tin un, mi ta yama e telefon pa di cinco hende cu bisa, Señor, awe meinta ta mi Señor, saca mi di e pos aki, o Dios. Trese mi bek, o Dios. Lanta mi, o Dios. Reviva mi, o Dios. Lanta mi, o Señor. Sana mi, o Dios. Ken bo ta awe mester, Señor? Lanta mi, saka mi, mi ta herida. Saka mi for di e tranke den kua mi ta pega awe meinta, o Dios. Mi ta herida, kura mi heridanan awe meinta, Señor. Mi ta invitá bo e number tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pero pa esnan ku no ta logra di bisa ku ke bisa públikamente awe Señor, saka mi di e pos aki, o Dios. Restourá mi, o Dios. Bin buská mi, o Dios. Lantá mi awe meinta, Señor. Revivá mi awe meinta, o Dios. Duna mi bida nobo, Señor. Kura mi heridanan awe meinta, Señor. O Señor, limpia mi di tur inhustisia. Renobá un spiritu rekto den mi, o Dios. Rekonsiliá mi ku Bo. Bendishoná mi ku ofrenda di mainshi. O Señor, kambia mi awa den biña. Kambia mi lamento den baile. Kambia mi tristesa den goso. Ken, Señor, obviamente, Señor, kambia mi tristesa, kambia mi lamento den goso, o Dios. Ken bo ta obviamente? E mami number life obviamente tres bia ocho. Señor ta mi obviamente, o Dios, dami un kurason nobo. O ken bo ta obviamente, Señor, ruman bon dia, felis meinta. Bon dia, Doctor Arthur. Felis Sabat. Felis meinta, mi ruman. Dios pa duna moña mas di bida awe. Oh, Dios bendiciona. Mi ta pidi El pa reviva mi. Oh, Señor. Koe meinta Dios un otro pero bon e Dios duna bo bida nobo. E Dios ku mi ta repentí di castigo. Mi ta pronuncia un bendicion den bo bida ku Dios trese bo lanta bo e meinta. E yena bo bakinan yen yen di mainshi. O e yena bo tinashinan awe, kambia bo awa den biña. Ken bisa, Señor, awe mainta? Señor, kambia mi lamento den baile, trese mi bek, o Dios. Felis mainta, ruman. Trese mi bek, bendicion, bendicion. Konta bo nomber, mi ruman. Manuel Becker. O Señor, Manuel ku bisa awe mainta, Señor, trese mi bek, lanta mi awe mainta, reviva mi, Señor. Ken mas, Señor? Señor, di bo e poder e gloria. O Señor, revive me. Bolto e pagina, o Dios. Duna mi forsa renobá, o Dios. O, di ken bo ta awe mente? Mi ta spera na, ya bo ta yega, mi ta yegando na e sala awe mente. Mi ta tuma e ultimo tres nombernan rapidamente yama mi awe mente, pero yama e number tres bia ocho. E bo bo bai la, bo por habri bo corazon ku e ruman awe mente, ruman. Felis mente. Bon dia herman Dios Bon dia mi bendiciona ruman. bo mi ta jama Dios danki ku mi por keda konfia den dje spera riba dje. Amen. Awe ke bisa bo mi ruman, mi ta bai trese bo bek. Awe ke bisa bo bin laga nos razoná. Bida por a heridá bo, sirkunstansha por a heridá bo, pero awe ke bo su skou e debe kambia bo lamento den baile, bo tristesa den goso. Awe ta bai e ta bai ofresé e ta bai ofresé awe mainta grasia i miserikordia. Ke bisa, Señor ta mi. Lanta mi, mbiama, Señor. Reviva mi, Señor. Saca mi dje pos aki. Cura mi heridanan. Un bia mas, cora registra pa dia bintinuebe y trinta. Ta beta hopi bendiciona, mi ruman. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta, mi ruman. Ruman, mi nomber ta Ruthlyn Maduro. Mi ta pidi ruman pa haci oracion pa mi, pa Dios duna mi forsa. Con te nomber? Ruthlyn Maduro y su famia. Rutlin, awe mi Señor a tende bo. Awe ke bisa bo, mi ta be kambia bo lamento den goso. Bin laga nos papia, bin laga nos razoná. Mi ta kla pa lanta bo awe meinta. Mi ta kla pa bòlta e página awe meinta. Mi ta lubidá loke a pasa. Mi ta kla pa yena bo tinashinan, duna bo biña nobo. Mi ta kla pa na bo zeta. Mi ta kla pa na bo mainshi. Mi ta kla pa e tempu di kosecha. O Dios, mi ta alabá bo pa e kos ku bo ta hasi awe mainta den lugá aki. Simplemente bin ku un kurason sinsero di laga nos razoná, laga nos papia awe mainta. Mi ta duna ultimo dos nòmber awe mainta. Mi tin pasa pa e sala awe mainta. Un bia mas kòrda registrá den number tres bia ocho sero un binti ta bai ta dos anochi. Hende lo ta saná. Tur hende bibando rabia, bibando compleho, tristesa, curason kibrá. Bo a pasa hopi cos den bida, emocionalmente bo sa, bo ta sinta cu rabia, berguensa, bo no a logra den e bida aki. Hopi cos a bay mal pasobra bo a pasa muchu cos, bo tin hopi herida, hopi tristesa. Bo conta bo bida, bo mes ta yora. I ainda bo no ta saná, pero bo Dios ke saná bo. Bo Dios ke saná bo. Lo usa man i bosnan humano, pero Señor mes lo bin aden mi ke bisa bo i restourá. Pero abo ku bida, bo ta kibra un relashon a kibra, laga bo heridá. Hende a traishoná bo, bo a enkuchú ku bo no a spera. Morto a separá bo di bo ser stimá, bo ta den rou, bo no sa kon kuminsá bèk di nobo. Bo sa con lanta riba, bo ta bay ta sana bo tambe. Herida pero curando. Seminario cu psicologonan, dos anochi di sanacion di e bintinuebe y trinta. Mi ta tuma ultimo yamada na Wemeinta pa mi pasa p'e sala y mi ta Señor restaura. Ruman bon dia, feliz meinta. Bon dia, bon dia bendicion ta mi Humphrey. Humphrey, awe mi sigue bisa bo mi ke lanta bo Señor lanta Humphrey awe meinta. Cambia su lamento den baile, oh Dios. Dios bendiciona bo awe meinta. Mi te pasa pe sala awe meinta. Dios bendiciona bo. P'esei ke e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Awe ke bisa bo, no kuminsá e kuaresma aki. Sin tende palabra, el ku bisa bo bin laga nos razoná. Awe mente tema ta bin laga nos papia Señor ta bisa. Bin, mi ta kla pa restourá bo. Mi ta kla pa mustra bo mi grasia. Mi ta kla pa kanselá e kastigu bo meresé, duna bo bida i bendishon. Mi ta kla pa awe meinta kaba ku bestia feros a heridá bo. Mi ke tresé bo bèk. Abo den un pos di debe, pos di perdishon, pos di desesperashon. Awe mi ke saka bo. Mi ke kambia bo lamento den baile. Mi ke kambia bo yoramentu, bo kurason kibrá. Bini e trono di grasia pa bo haña yudansa awe mainta. E lugá awe mainta ta sala di restaurashon, sala di rekonsiliashon. Señor a bin pa buska bo awe, pira bo su skouder. E ke para e sangramentu. Bin awe mainta kai Kolonel Kai Winkel, bo ta kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne Suffisant. Bo ta pasa Krijtschool, Lauverschool na man robes, prome ku Marinier Kazerne. Na man drechi drenta bin aden e prome edifisio. Radio Delta awe mainta, sala di restaurashon. God bless you. God bless you. There's none like you, Lord. Nos a pasa p'e sala awe mainta. Dios bendiciona bo. Sigui ami numbernan tres bia ocho sero un binti y corda e usa e number di app tambe tres bia ocho sero pa reserva. Nos ta recomenda reserva. Bia pasa e sala tabata yen yen, no ta tin mas luga. Nos ta recomenda reserva atraves di e app tambe tres bia ocho sero un binti. God bless you. Oh reign, Lord reign, for there is none. right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say reign. There is none, Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. Oriamama sotarebo rokusama. There is none Lord like you, Lord. Ancient of days, yeah. Reign, reign, reign. Says you are God. Elohim, yeah. Hianomaro, Say reign. There is none, Lord, there is none like you, Lord. Ancient of days. Come on, all over this place. Say reign, reign, reign. Hey, ancient of days. Say, hey. Lift your voice and say reign. Reign, Jesus. Ancient of days, yeah. Come on, lift up your voice and sing it. Hey. Ancient of days, yeah. Everybody sing reign, reign, reign. Ancient of days. Say reign, Lord. Say reign. Ancient of days. Reign, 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 reign. Ancient of days. Reign, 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 reign. Reign, Jesus, reign. Let me hear the church sing it. Ancient of days. Reign over our marriage, reign over our life, reign over our finances, ancient of days. Ancient of days. Everybody, ancient of days. Say reign, reign, ancient of days. Ancient of days. Oh, reign, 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 Jesus, reign. Ancient of days. Reign, reign, ancient of days. Come on. Come on, lift up your voice. Come on, lift up your voice. Oh, ancient of days. You're the ancient of days. You're the ancient of days. Oh, My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light. Be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says.